Вирьало Тавлав тонавтыцянь промксос састь ламо ломанть кода Мордовия Республикань буетнестэ, истя Нижний Новгород, Ульяновск ды Пенза ёнкстнэстэ. Весе инжетненень максови домка содамочить тонавтыцятнень пельде. Небось, тынь цяпаик. Тень коряс Йовлань Олонь лемсэ этнокудонть икеле весень туртов ютавтозель састь инжеть вастомань кой. Учинек инжеть, састь инжеть, учинек паро, састь паро. Тонавтомань промксос сыцятненень явшезельть вишка сюлминеть ялгаксчинь кемекстамга. Сюлмамсто свал эряви арсемс малавикстнэде ды паро тевде. Теке марто эсь потсо эряви ёвтамс мель арсема ды бажамо. Теде мейле Йовлань Олонь кеврунгонзо ваксс путозельть цецят. Этнокудонь сценанть вакссо кирвазтеви раськень штатол ды ютавтови озкс Инешкипазонтень. Пурнавозтнень туртов ёвтазельть шумбракстнемань валт Кочкурбуень администрациянь прявтонть ды сыця инжетнень пельде. Семинарось максы покш вий эрзянь келентень, эрзянь моронтень, секс што те шкане ды седе тов эрямонть перть эряви тонавтнемс. Тонавтнемс ды вешнемс иетнень потсто таргсемс кезэрень морот, обрядт и лия тевть. Штобу минек эрзянь келес, эрзянь келесь маряволь масторонь келес. Арсян, што весе кить састь тей, кармить аштеме тесэ паро мельсэ, ёжосо, да, и зярдо туить сынь, ламо мезе кармить чарькодьме мезеяк од и паро. Весенень парочи, чтоб весе минек ютась вадрясто. Кодамо моро минь моратано тонавтнемань промкссонть ютавтозель экскурсия Йовлань Олонь лемсэ этнокудонь музейганть, анокстазель весемень СССР-стэ васенце ретро-невтевкс. Инжетне содавтовсть Эрьмезь вейсэндявксонь чувтосто керсезь налкшкетнень марто, весе вейсэ морасть эрзянь мазый морот. Пётр Рябовонь валонзо коряс эрзянь кезэрень моронть ванстомасо улить стакачить, секскак сась мель ютавтомс истямо промкс. Тевесь сеньсэ, минь уже, кода меремс, ветецеде ютавтынек кезэрень эрзянь моронь фестивалень торамось терди, Йовлань Олонь лемсэ конась. Вете иетне невтизь аволь весе шумбрасто моли тевесь минек эрзянь кезэрень моронь ванстомасонть, кепедемасонть и лия эйкакштненень максомасонть, койтнень-кирдатнень ванстомасонть. Секскак минек раштась истямо мель ютавтомс тонавтнемань тев. Мекс вайгельтне эрзянь моростонть кезэрень ламо вайгелень морось калась, кадовсть кавто, колмо вайгельть, бути кие ниле вайгельсэ моры, те уже пекень-пекень паро теве. Кадовсь ансяк ламо вайгельсэ эрзянь морамось профессиональной меремс коллективтнесэ, пуромкстнэсэ те кода торамась, кода меремась, кода морамось меремс. Вот нетне, те нетне пурнавкстнэ, конатне кирдить те моронть. Промкссо ульнесть морыцят Московстояк. Сынь кадовсть покш мельспаросо максозь содамочитнень эйстэ. Мон сынь Московсто. Ансамбленть лемезэ Эрзянь вайгель. Моратам в основном ламзурь репертуаронь мортнэнь эйсэ. Ульяновск ёнксонь инжесь Александр Бурлаков пек мелявты эрзянь кезэрень моротнень ванстомаст коряс. Стаканчить вастневи сеньсэ, ней весе вечкить эстрадной морот, косо фонограммат улить, косо бойкасто сонзэ истя киштизь ладязь, а вот ламо колмо вети вайгельсэ морам кияк не хотят. Мекс не хотят? Мели старость. Вроде истямо кувака морось, эряви морось аламодо керямс, кавто-колмо куплетт ёрдомс, а те, а те. Те морот, значит, пингеде пинге сонзэ ладясть, те же морось ломанень ладявт, а ведь минь сонзэ саинек, теинек и те, и то, те, а вот те. Ну вот сеньсэ, а истяк морамо вечкить. Кода минек и сыре ломать морось, а сыре ломатне уже, то есть, например, пенсия шкасо, уже весе сыре ломанькс теевсть, од коллективесь, од коллективесь тоже морсе. Поладовсь тонавтомань промксось Пакся Тавлань культурань кудосо. Эрзянь оршамотнень, налксематнень, келенть, культуранть, литературадонть кортасть тердезь инжетне, конатнень ютксо Маризь Кемаль, Татьяна Тюрина ды ламо лият. Кортамотнень поладызь вайгелень путомань, морамонь налксематнень коряс тонавтовкстнэ. Фольклоронь ансамблянь ветицятненень казезельть эрзянь моро марто аудиодискть. Прядовсь тонавтомань промксось Торама фольклоронь ансамблянь ды Мерема фольклорно-этнографической студиянь концертсэ. Александр Данильчев, Евгений Бертяев, Кулят, Кочкуровань буе.